Accha, bekkunore juju, iyot ecche ama loge present age Central YCA President Dangu Jyoti Bikash da, se loge age amar Central Mohila Samiti President Dangubi Juni Madam, se loge ama loge arekko age Chakma Chhatro Jodha Dolor President Dangu Parvez Chakma. Ecche amar je ei press conference specially daga oye, hoito bekkune hobor pei no paron. Ecche ei press conference-ot je tara bottoman CM idu, aro governor idu, se loge DCMA secretary idu, balok jono idu je tara bereyon doi. Specially olode je appointment, job appointment, backdate job appointment belai je ami illegal hoi, specially sini legal, illegal, sini do tara explain guri dibak. Senotte mui tomare tino jonore bekkunore Anguli Mama Changma Times-ottun very thank you je toma somoy ecche ama loge dogi. Specially public-kune very focus gotton, aro balokkani question arise ecche, senotte ecche ami Changma Times-ot tomare aro dakke ekkola. Te ecche Angulimot mui amar Dangu Jyoti Bikash da, jibe Central YCA President age. Tattun ekko hobor patte seme olode ecche tomar je recently je tumi bereyogoi ba jeyo je amar je nanakkan je Chakma Autonomous District Council-ot je problem ani, specially amar sara Chakma Autonomous District Council-o public-kune problem face gotton. Bej gurinei ole je job appointment, je ami Changma-une hoide ole, iye, hi honde, illegal hoi, hintu sini legal na illegal do tui explain guri dibe. Te recently mane Beranagor mul uddesho hi, te aro hi respond peyegoi, seno belai amare ekkena badi gurinei ekka bujei dibe ni, please. Patturu turu, Changma Times, iyot Surjo Dhon Babu represent gorer. Te jidukko tar channel-or maddhome subscriber ba viewers ago, tomareyo ektal mor sido murottun hojpana parjar guribar sang. Iyot loge mor colleagues, sister NGO-ttun agon, Parvez Babu loi Dangubi Juni, te tarareyo ektal huji. Te bari gom somoy mone gorongor hoyekkani clarification dibar lai, ecche sujukko huli do, Changma Times-ottun tomare ektal huji. Je ami gelle sapta thombe ai, 12 tarigot governor loi mile oi Aizawl sohorot, Mizoram governor, sei loge thik sei dinni aro tar pore chief secretary milei, aro DCMA, District Council and Minority Affairs Secretary loi milei. Te sei poredi aro 13 tarigot Dangu Lalduhoma, amar jibe Honorable Chief Minister Mizoram rejjot age, tar loiyo ami hiju milei. Te bege hobor pei, jigune specially CADC belai up to date agon, ei very recently hombe ai. Te je political instability create oye, sei loge aro je gojor gojor sot mulo je sagori hono ekkan procedure nei gurinei mane loi, appointment diye oye. Te sei belai ami hiju amar public-or sentiment tani seni sei babinei babi ba amar NGO ikko role amar je play gora pore. Ikko ami do hono non government, ami government organization noi. Te se poidene ami jonogonor gomotte, youth-unor, satrogunor, gabucche sumucchegunor ba district council-or sinde dhara gurinei guri je jeye, thik age, mui je hiju ekka update dong. Te ami ama memorandum-o do fully je share noi, mui hobor pang, hoito ek dui page share oye. De jen je subject elo, se subject-ko seleyo je hobor pai, sette bekkani ami no di. Te governor-o idu mile oide do je bege hobor pan, ami tinno NGO president-e amare allow gocche governor-e. Te ami jeyei tare ektal gurinei ami ama torobottun hojpana gojeyei, Chakmar ridi sudom, amar je hobong age, hobongo gojei dei, hiju ekka phulo bouquet hombe ai. Tare se somman gocche, te bari huji janeye amare. Te huji degei NGO torobottun ami je amar dukko prokash, public-or sentiment ani degebar olode jehetu sot sot illegal sagori governor moratorium period thagode somoyot je diye oye, motamuti ami jokke jeye se satta do dun. Te senire sen baja baja illegal de. Te governor-e tar je tare songbidane empower gocche, hoi ekko, iya, hi hoide, Constitution of India-i tare je empower gocche, se onujayi te je mane lagu gocche se rule-an. Te gorana sotteyo mane CADC authority sen ignore gocche. Te haje se hodagan no soler, tar mane sen je illegal ektal age. Te seni degeye ami tare, te ek olode political instability, haron ama idu degide 3 maje, 4 maje ekbar mane sorkar bodola jai. Bana leadership change noi, actually direct bodola jai de political party hombi ai. Direct switch oi. Te se te ami mane sinde dhara gurinei tara hoyedi, so likkedi, kindly ei jinissanire sang sangi gurinei je doi pelebar judi ole, kindly governor rule impose guris, sir. At least judi tui 5-6 mas judi guri parocchi oi, sekkene independent inquiry commission bojinei bojei amar je root cause age, CADC bidire je financial emergency, je ei bojorot je dega jatte 8 mas song je beton no pebak, no pebar chance age, ektal de actually. Karon as per budget olode 66 crore ugure shortfall agon. Te sigun hinguri ebak? Te haje sei root cause ani thogebar judi ole ekko independent inquiry commission lage, te sette tui time an lo, kindly to custody to, haron tui ikko district ADC gunor ole Sixth Schedule ot olode tui especially Mizoram context e ba North East ot do agonde besibak Sixth Schedule igun doccho je agon. Te governor je particular concern state ot thai sibeyo mane custodian ijebe ami duri. Te tui sen tui use gor, use gurinei guri sokke ami jenore black, black hobong, white anore white hobong. Te sengri ami tare di. Te ektal guri te je dol hoda hoye, hitte ami tattun appointment lobar agedi ami already tare email e padeyei. Te sibe already process gocche actually. Te ami je memorandum gojebar loi elo, sibe te goji. Hoide no lagibo, tumi already jibe more email e padeyo, mui sibe use gocchongor, mui forward gocchongor Chief Secretary idu. Kindly mane te iye jachai goccho. Te sette hoide tumi jettoman expect goror, mui sottume deliver guribar sem. Te sen ek dhoronor ama NGO te ba public otte ektal sen dol hobor. Ei jabot do ami je hono inguri je no di, press conference or maddhome public ore ami bujei dibar ejo somoy no pei, sette bari huji ecche je hijukkan toma mujungot, toma channel or through di ami je jonogonore hobatte sujug per. Te sigiri hoye, mane governor chi. Tumi jettoman expect goror more, mui sottume deliver guribar sem. Just wait for the right moment. Te singiri hoye, te haje te constitutional power mane enjoy gorer, ta adot power age, sen do ta adot. Ami do just amar role ami play guribong. Karon ami jenore sotto degir, ami sotto ganore hobong, mitte ganore mitte hobong. Te tar pore jo aro nanan issue utti, CADC-r ba tinno ADC-r nanan dhoronor hi mane administrative hundi loopholes age, weakness age, ba developmental works hi guribar age. Te Sixth Schedule area gunore hingiri good governance obatte hi lagibo, se hodayo hiju alochona gora oye taloi. Te on a positive note ami je tinno NGO ami ecche oi. Te tar pore after that, the same day, belle madanni ami Chief Secretary loi mile oi, very fortunate hombe amare je somoy di, Doctor Athang hocche gurinei ami appointment seni amare di. Te teyo hub mane deep ekdom patiently amare suni roye ama hodagani, te hoyede, "Okay, we will do whatever necessary." Senore bicche jo. Te sigiri tar poredi ami mane DCMA secretary idu jeyei. Te DCMA secretary yo se hodagan hoye, ami do je detail guri hoyei, "Madam, mane tumi olode ama state government loi CADC government or ekko pipeline mediator o dokken, mane toma line odi o jai, through mane olode ekko pipeline, ekko tankittun ekko tankit pani par gotte pipe odi jai. Thik todrup gurinei state government o correspondence ani bekkani DCMA indi guri eje. Even governor e judi CADC re judi hagoj ligibar sadi je through DCMA. Te haje tui sei position anot ago jikku, to adot do ektal mane power age. Se accordingly tui ekka kindly mane iyen guris, guri dis. Ami jen demand guri, to wisdom use guris. File potro eleyo, file tile judi eleyo, processing ot se wisdom an use guris, madam." Te ami singiri ecche oi. Te overall je sedin ekdom productive elo, ami babi. Te the very next day, Chief Minister o idu ami je milio, je sen do highlight oye media maddhome. Te sen olode Chief Minister je do nanan comment gocche. Sen do je media maddhome yo bar oye. Teyo hoda, te do, eke, te do ZPM government doi lead gorer, Mizoram government nuai. Te jigun je switch ona poredi, je ama elected councillor sun, te sibe yo ZPM, tara yo ZPM, 16 members oyon. Te hoito tara state claim guribak, obossoi mui do mone gorong tara je station-ot agon doi, hoito tarayo je very recently, muiyo media maddhome dekkong tara milon doi, sen do tara iye, tara hobor pan, tara government banabak, banei paribak, no paribak. Ami do actually NGO do ama role ami play gurir. Te tara ole elected representative ijebe tararo tara role age. Te ami hono iyen no ser, government bile ok no ok, ami hotte olode jen hajor sommi, je jinissani chronic disease je ekkan oye CADC, sen hajebar lai ei jinissani lager. Te obo je hakke tanibong aro hoda. Te Chief Minister-eyo se hodagan hoyede olode ek dui sapta more somoy du, hopefully je jingri do political development oi jar CADC-r, je do hoito mui idu file lumi bakki, mui accordingly mui mo decision mui lom. Te je tumi je illegal appointment-o hoda hor, seniyo ami je governor-se loi mane ami correspond gora guri guribong, se hoda hoye. Te government-o belayo hoyede olode, government formation-o belai. Te hoyede olode, je ekkan hoda je viral oye media maddhome. Fact-an olode jannin, te hoyede, tinno ADC-t je budgetary allocate gora oi, provision age, se bara ami ek tengayo di no pari. Sen hodan je sotto. Karon jen budget-e tarare provide gocche, se onujayi ami pari. Te till date ami sette ek tengayo ami mane diyo no pari, ba ami dibaro settur mane ami iye noi. Se position-ot noi. Te se loge aro iben o hoye, je ama idu continued, hi hoide, political instability sole. Sob somoi hakke 3 maje, 4 maje je government judo judo bodola jai. Te se iyeno hoye, rather than seeing political instability, continued political instability, I would rather prefer for a fresh election. Ete tararo mane ek dhoronor ageye dokke oyede ai. Ete fed up dokke ai. Ete sob somoi 3 maje, 4 maje jodi bodola gele, obossoi good governance-o hoda do noyo. Te sette borong sen no senei, fresh election aninei ani, nuo dol mandate aninei ani, je oi te gome dale sale gele olo. Se hoda hoyede ai. Te sittur song, te amare hoi ek dui sapta baccha go, I will do my level best. Te bad bagi do, ikku je elected MDC majority, tara je government formation otte stake claim gora jeyon, sen do bad bagi tar wisdom use guribo Chief Minister-e. Sen do democratic right age, tarar claim guribar. Kintu ama point-o olode ami je sang sangi gurinei thobar ser, je disease-anot, je cancer oye, je chronic disease oye, senore ami mane hingiri doi pelebong, ama point ole sen. Governor rule jodi oi ai, inquiry, independent inquiry commission bojede oi, sekkene nahi sottogan bar obo, ba sokke haje para jebo. Tobe aro ekkan hoda age, government form oi ai bile no barede noi, commission boje, investigation ai. Je pare. Te ekku hodan olode, sen olode, sen Chief Minister-o order decision-an. Te ama point olode, ami ama hodan olode je, iyen ole bana ama hoda noi. Je public-or hoda ai, ba officer-unor hoda, ba jidukko sagori bola, iye, hi hoide, genuine sagori bola hon bi ai, jigune ei jabot senior oi etton. Tara hoda de, hete ultimately bekkune suffer guritte. Karon tenga poije shortfall. Te sette ama hodagan olode je hajoran oye ai thagode sen doi pelana, sen poriskar gorana, daru hei hai. Te sen jodi no paile do aro bej obogoi. He? Te nijo sinte jodi ami nije no guri di oi, te hona guri dibo? Settur ai abar to update-tan nei. Accha, okay, arekkan ekka ari hobor patte sini olode. Ami hobor pei olode tumi je dabi goccho oi governor rules aro je illegal appointment, se loge inquiry commission, idu mane CADC-tte, te seno ugure tumi dabi gotte ami dekke statement-ot. Mane senor advantage hi age? Jodi sen jodi oi di oi ama Changma unotte, hi lab obo ba hi advantage age? Ar sen do very short, karon gelle bojor 4 major sot tole lak. Nahi state government-e nahi CADC budget-to barei di. Je same budget-to thoi di. Hoito 1-2 crore baron de ai. Ekkan mane annually singiri bari jan de ai, oni? Te ikku amar budget-to no bare do. Almost je no barede dokken do, oni? Se balle 1-2 crore sen do baranayo no hoi ek dhoronor. Te se jagat aro sagori bola patton na aro. Ha? Very recently, May majot, June majot, hudukko sommun, ijeb golle do sot do ektal na. Te hi hoide gelle bojoror iye backdate hombi ai sen. Karon sen do ami gelle baro do ami clarify gocchi department-ot jeinei. Oh, till last month tara beton no pan, hintu tara whereas tarar appointment agede 4 tarik November 2024. Tar mane automatically backdate. Sigun jodi genuine sokke jodi odak do sokke beton pedak. Te gelle majong no pan. Te ikkunu budget to no barer. Hintu whereas employees-un batton, te tar mane hi problem? Gelle bojor 4 major je shortfall elak. Te ei bojor 4 major no obak ni shortfall. Te, oni? Te budget to no barer. Te gelle bojor shortfall-un ei bojor budget-tun haba jeyon doi. Sot automatically 4 mas jeyon doi haba. Te ei bojor aro 4 mas shortfall obak. Tar mane 8 mas shortfall. Te aro jodi shortfall jodi baronde oi sagori bola, hoi majo shortfall obak, sen do imagine golle pei. Te ekko hoda ane jette advantage disadvantage jehetu pujor goror, ar sen do ekko just mathematics golleyo olo, ani? Te har tar mane hubon bej benefit. Te ami sette olode bana ekkan hodatto hoda, bile mor ikko bhei age, mor ikko bon age, mo hudumo agon, are bore dibar sette. Hintu overall je ekkan system age, se system-an do follow gora puribo na. Te till date do sen no soler. Governor-e moratorium order lagu guri dineyo je no soler. Te mo ijebe do sen judi sor golle je moratorium date-to age, je 66.6, almost 6 crore, he, aro sottuno ekka bej, almost 67 crore dokken. Te je moratorium order-ot jigun sommon ba se somoy je iye gora oye sombonde, karon ami, ama ijebot do more than 200. Te sigun judi sor judi gora jedo do, hoito se budget, se shortfall-un noyo thelakkun ek tengayo. Te ekko obossoi se shortfall-an ecche, te honna dibo se tengaun? Tenga do hono gajo pada noi, printing machine nei, ami mane iyo banedong. Economics-o do ekkan alada hoda age do. Tenga do bani pare mone hole. Government of India do paribo. Hintu balle sot do ekkan tengabor value nei na, hyperinflation oi do. Sot do ekkan economics-o ekko iye age do. Somajor impact, he, he. Sattoror impact. He. Okay, thik age. Da, te arekkan last question hobo dai du. Ami hobor pei ikkunu NGO gun bottoman je huluk huluk NGO gun amar Chakma Autonomous District Council-ot, specially Central Committee gun do ami onek fight gotte degi e jabot gurinei specially. Hintu judiyo onno jadore sele, onno district-o sele mane amar Changma jadot hoyekkani opuron dega jai. Specially public-unore hongotte mui. Te hono NGO gun ham gotton, event gotton, umon gotton, hintu public-une ejo song mane hissu ekkan reaction dega no jar. Mane public-ottun hitte hole, edokkani je problem face gotton, specially indirectly jo public-or problem bekkani dari oide. Ton bad beji hoite auto rickshaw driver hoite bekkunor specially public-e iye gotton. Te tui NGO loi, NGO ase, NGO tui je the greatest, ami NGO hoi amar Changmattun. Mane public-or cooperation-an hottoman important hona ora, specially ei issue belai. Obossoi public-or cooperation-an dorkar oye. Nittoi thanayo dorkar. Ete NGO bo do hono tar political vendetta, personal vendetta bile iye guribar lai sanyen no gore. Ami nanan ja somajot o degi NGO. Tara olode for the well-being, for the well-being of all, se dhoronor tarar ekkan motto thai. Thik todrup gurinei amar YC gunor ama own motto age, MCSU-r age, Mohila Somitir age. Public cooperation no thele do ami tinjone do gai gai somajcho change guri no paribo. Oni? Te mui je mui mone gorongotte ikku bortoman je situation an guri utte, specially CADC context e. Ami do YC gune bana CADC concentrate noi. Actually do amar ui indi uttoredi Muoltuam, Mamit district, indi doginedi hoide Siminasora, Longphai district. Ami ektal agi. Hintu CADC bidire hoda jokke ejer, ami do headquarter o iyot agi. Ate CADC issue gun ama goro udunot bej degi, se issue gun ekka mane iye guri pei. Te mui je ikku bortoman situation an soler CADC bidire, especially ei illegal appointment ba government instability thana, ei ona, ei poidene. Public kune do ei pisone je amare do je morally support goron, mui sen hobor pang. Te amiyo ektal je huji tara ugure. public-uno ugure. Te bobissoteyo je ami je aja guribong tara je amare je cooperate guribak. Hitte ami tarar puo oi, tarar bei oi, tarar ma oi, tarar bon oi. Amiyo do hono onyo jadi noi do, amiyo je Changma do. Te ami tarar hoito huto obong, hoito bor bei obong, guro bei obong, nanan dhoronor ami je sigon do ami jatto. Te ama somajje yo je sanyen, Changma jat, iye. Mui mone gorong public-unor tara je morally ektal je support-tan. Oi, iyen sotto, hoi ekkoi mane podot lamana ekkan hodatto hoda. Babile manye degon para gurinei lamode ekka mane hesitate goron. Karon democracy do je hobor po, political power-an olode motamuti mighty. Raja amolot do rajar bongsogun jittur jeyon powerful. Te democracy do olode jigun elected representative ba tara je gotit bojon, tarar mane ekka power-an thai, te tara holomoloi songsaran sole, dejchan sole. Hoito seni hesitate goron, polona judi more degede anji obo. Te moreover jigune direct job holder than, te tararo specific rule age, government-o rule banei diye age, bele anti government activities totally no gottak, ei somosto hoito tara ekka hesitate goron. Hintu mui iyen je more or less mui je mo monanot ejede je ajole je ama loge je agon tara public-une. Arekkan ekka guri last. Ami hobor pidi ikkunu hi honde, are illegal job gor ami je, bekkune hoi. Te ikkunu ei job-o bidire ami do degidi Chakma Autonomous District Council, bek gurine Kamalanagar area bidire, Kamalanagar sagalat ami degidi prai gore gore sagori bola agon. Te judiyo by chance, mane further step judi tumi lobar sade oi bile, iben do protest gora or. Judiyo public-or support judi no pode oi, tomar further step hi obo ba tomar mane hi age, vision age, se belai? Hitte ami degidi ikkunu prai amar gore gore Kamalanagarot prai sagori bola agon. Hoito illegally peyon ba bek jat dine sagori peyon, prai gore gore agon. Hoi ikkunu je madibar no san prai. Jar karone dega jatte hi honde amar ikkunu social media ba jiguno jinisot prai hom madon. Specially bana NGO-gun fight gotte dega jai. Judiyo sedokke dhoronor judi tumi ekkan support no pode oi, tomar hi step lebo? Ar sen do nijo hobalan nije muguro nai. Aduro na hi loi, huro loi muguro para obode ai. Te nijosso ami hi hoide, ekkan hodatto hoda mui bele ekko amsara lageyong, mottun 3 bojori amsara ai. Te mottun mone hotte se 3 bojoro bidire mui 3 bojoro poredi mane am hebe dong. Pagana am. Hintu whereas mui jekkene sara elo sibe sokke gire no dongor mui. Te likewise, ami judi CADC anore hoj pedi oi, CADC system anore judi budolibar oi di oi, hintu whereas ami bana hi hoide feno tole olor guri agi. Ar sen do honna hebo sale, ba honna gom bobissot pebong. System an do no budolibo na. Te mui mane, mui bujongotte olode public-or cooperation do lageyo lage, te umile je indirectly ekka hints hongor. Mui ekka bicche jage mor. Tara je morally je support goron. Te bobissote judi ami sanyen dhoronor judi guri thedi oi, tui je umile horo, jen amar lage democratically, jen ami step lobette jong je lamibak. Podot judi lama hole lamibak, mui yen bicche jang. Ta bile physically, morally, financially je lamibak mor ekkan bicche jage. Te sei loge hi ekkan holode, kari touch gocchocchi, Mane je appointment age, je sabri bola do prai dega jai, gore gore dega jai. By chance judiyo mane support no pele, physically. Accha, support no pele, se hodagan. Sen do je indirectly je mui hoyong. Te kunu amar judi hodatto hoda ikku nuo sorkar ejede oi. Karon elected representative agon, sen obossoi tara democratically claim guri paron. Te sorkar elode oi, ZPM sorkar. Ami tarare hojoli guribo. Je boje, je buji dogi sadai, CM chair-ot ba tara government-ot ai. Ami tarare, ami je, amar je thebo, amar request na. Tumi kindly nuo system ekkan ano, recruitment-o hoda do ek dui bar obarot Facebook-o maddhome yo dekkong, live-ot ene mane NGO gune bile recruitment-o iye no magon. Iyen honatto duri ajole solette. CADC proper recruit system ite no eje, ba ami bile sini demand no guri, whereas ami mane bana bile complain guri pari de. Te e jabot ami complain guri te nahi de. Kintu bejol loi hine do. Te ami complain no noi actually aro. Iyen do ekkan mane democratic amar je good governance thebala ami sen demand guritte. Ami do hono se complain no guritte. Oni? Te mui ikko mone gorong te public-or tara sentiment-o je age, tara indirectly je support gotton. Te hoyekjone do ajo hoito tara ton gom lagi no pare, sen do aje songsaror niyom. Te mui mone gorongor tara amare support dibak, te aro ekkan age, procession do sen do ekkan alada hoda, babile protest, ban, strike ai. Te ami aro alternative podo age, amar strategy age sen. Ami hinguri jebong, ami tactfully. Haje seni ekku advance o honagan amar je thik no obo, mui babonge ai. Te je jokke appropriate oi, ami public o idu ami seni demand guribong, request ai, public ore appeal guribong, tara so that ami collaborate gurinei, hojpabi gurinei, ama somajotte, ama jattotte hubon gom oi, hubon subide oi, ami je sen bekkuno idu amar appeal thebo, bobissote ai. Obo settore. Okay, thik age da. Thank you. Ekku mui amar Changma Chhatro Joda Dolor Central Committee-r President Dangu Parvej Chakma. Tattun ekka aro hobor patte sini olode ami hobor pei ole kuno ama Changma-un bej gurinei ami social media-t bej degi, mane action-ot ole hom hom dega jai ni. Te ami ekkan tomar je statement do PR-ot je tumi je CM sabe statement-ot je Chief Minister-e te je hoye de hi honde, je fresh election demand gore ba iben umot. Te tara ekku indirectly tara bujon de hi honde hi, hi honde iye tumi ei bottoman je ZPM sorkar te obatte jar gurinei, mane sibe ugure oppose goro gurinei je comment gotton. Tarare tui hi hobatte sebe? Ekkan. Akmolim patturu turu bekkunore. Mui Chakma Times-ore, Chakma Times-ore mui thank you janim. Ecche je ama hodani always mane public-kunoi connect guri de se karone. Je question-an pijo guri de, senor mui iben uttor dibar semme hi, amar do sanye intention ba ama NGO bo juni sei di oi, na bile ami government-ore bile block guribatte ba specific ikko certain government-ore bile block guri ara ibet no bocche guri sanyette honodin amar sanye intention nei. Ama memorandum-o subject-ko sele malenu dole guri sot degede ami hi karone gurir. Ami government-o, governor-o, sorry, governor-o rule makke diyo, hette makke se reason-an dole guri age. Ami seidi je illegally sagorini di oye. Illegal hette? Despite governor moratorium je nguri sagori di or, jinis bak gore para bak gora or, jen nahi somajotte omolle do budgetary ekkan, ei je financially je benefits an omolle je tui question gocchoi, se question an hoi arokkan somajor ekkan bor impact eje, plus ekkan advantage o eje. Ami satro joda dole je special ikko point otte fight guritte ole equal opportunity, je jinissan CADC dega no jai ekkore totally. Sot ekkan bor reason age. Hi reason? Je jaganot competition no thebo, je jaganot opportunity no thebo, se jatto honodin develop oi no paribo. Ta ecche manuchune bapponde judo gurinei bile ami bile block gorar se iyan iyan iben ubon. Amar memorandum-o porileo se uddessogan nei. Amar uddessogan ole je illegal sagorini di oye, sini gome gurinei enquiry guribatte ami ikko commission makke oide governor-ottun, so that dole guri commission bojiba jai, sini study gora jok. Ta senottun hi result ami sei oi, ei je amar di tin maje je sorkar bodole, seno solution ano sot age gurinei ami makke oide sot. Te ami hono particular ikko political party-re honodin block guribatte no jei. Haron ami dole guri hobor pei di je hono political party-r sen democratic right tara claim gottakkoi. Tara majority bo governor oi do ba CM sappoi milinei. Settei je question an ekkan arise oye, ami bile block gora jeye ba hi hom, suspend guribatte makke oi, sen ekkan wrong notion. Amar uddessogan judo, ibet ekkore mui ibet Changma Times-o maddhome hongor, ama uddessogan ole je government-o edo sat je illegal sagori nidi jai, sini stop gurinei ei je ami equal opportunity bekkunotte, sen ami chesta dagi, chesta thebong, amar stand-ano sen. Accha, okay, thik age da, thank you. Jehetu clarify gurile, mui dhorong public-une gom dale bujila. Ekkuno arekkan olode ami hobor patte sebong olode hi, as ikko amar education sector-ot. tui ekko je hi honde Changma Chhatro Jodha Dolor je president agoj, tui mane hobor peye olode hi, amar CADC-t illegal job, proper recruitment rule nei karone, hi honde ami chhatrogun specially gom opportunity no padon, jara nahi gecchun deserving. Te ekkuno tui hi mone goroj, ami do e jabot jo degi, hi honde memorandum diyo ebar jiguno satro bondhore duje. Te what is the reason behind? Mane hitte proper recruitment rule no eje? Hi karone bare se mone goroj? Mui iben ekka guri tani dibar sim. Amare honna follow gore, especially Central MCSU-re je je amar nuo executive, ei je amar body bo nuo guri jekkettun duri form oye, amare sittun duri follow gorle tumi debade ami since ek bojorottun duri ami chesta dagedi proper ikko recruitment rule bocchogi. Te je kuno manje juni hoide oi CADC-t recruitment rule nei hole mane it's a mistake. Amar age 92 tinno ADC-tte gazetted guri age. Problem an ole sibe outdated oi jeyegoi. Amar up to date bola nei di. Sette amar seno ugure already ami ek bojorottun dhuri chesta guri thagi. Te mui mone goronge, even personally mui even mone goronge, ami je outgoing last time je governor bo elo, tar loi jekke mille oi, teyo amare assurance dede, mane mui chesta guri dim guri. Te mui almost 5-6 mas olo totto guri guri te ami update loi loi te ami jiddur ami hobor pei on the process, uniform ekko recruitment tinobo ADC-tte already toyar gora jar, seno ugure study gora jar, already committee-o boja oye, jiyot nahi chief secretary boyo ase chairman ijebe, if I am not wrong, teyo age. Te already ami idu ama CADC sorkaro torobottun ami je tara, amar je bureaucrats agon, ami tara loiyo somporko guri guri thei, huddur soler, homole ebar chance age. Mui mone gorong je within a very short time je sibe aro update gurinei ama mujungot ebo. But iben ekkan hobar sembe. Amar jidukko elected leader agon, jidukko leader elected on, tarar daitto ole CADC ganot equal opportunity anana. Tara daitto noide hi somajjore unequal gorana. Settei je sorkarbo nahi ba je MDC gune nahi duj donde oi, amar bile recruitment ikko updated recruitment rule nei henette bile ami ani guri sagori di no pari hole mui tara hodagan valid point no degong. Haron tara juni mone hole malen, tara juni monottun sele malen, se jinissan dole guri guri pare. Haron bege hobor pan sagori hingiri di jai. Ami exact guri degi LADC-t, marat henni guri sagori don. Te settei monottun hoda hottoman jattore babibatte sei. Te plus ami jatto hottoman develop guribar sei. Haron ei jinissan jattot relate age. Je somajot equal opportunity no thebo, se somajot youth-une tara hard work honodin no guribak. Je somajjot hard work jinissan juni no thai, se somajjo tole puribo de, ugure honodin no udibo. Haron always shortcut thogebak. Senne balokkani example dega jeye ama somajot. Song song guri dole lega sigibakkoi. Iben ole student related hoda hongotte ai. Ek dagi jibe opportunity pana usit sibe opportunity no pai. Se karone ami dole guri hobor pei ikkunu CADC-t jidukko employed agon, condition an hi. Iben mui no hongor, iben soyeng jidukko bureaucrats agon, tara ei jinissan tara idu bera gele iben tara hon dole guri, hingiri function gore. Te arokkan hoda, mui ei jinissan dole guri address guribar sange, ekka ole ei hodagan udile honde male, honde, jigun bile ekka lega paron, jigun bile mane ekka bare lega sikkon, sigun bile baredi hette chesta no goron. Te hodagan ejette Sixth Schedule-o under-e ama Government of India hette mane CADC gan borey dede. Sot bana bile hoyek dagitte obo, hoyek dagitte no obo. Hodagan ejette do jigun bej ham janon dole gurine, jigun bej hard working, jigune mane tireless guri CADC ganore tara time di paribak, tara hard work di paribak, sigun na ekko ibet employee dona usitte. Haron amar goda songsarot ekkan guri Changmatte jaga, iben do amar effective government, good governance bekkani thana usitte do ibe. Ta se jinissan gotte somoi honna lagibo? Je manuchchune hard work gocchon, jigune juni unbiased obak, karon tara juni unbiased gurine juni merit basis juni saguri pande oi, tararo monot ekkan thei jebegoi, oi, ei jinissan ibet soler. Singiri nena somajcho bodollo, singiri nena mentality bodollo. Te je jagat MDC re pujile bile saguri pai, se mentality gan somibo. Te munichor bo dole lega sigibo na ta monan MDC bo indi jebo. Settei iben deep down ama somajot rooted guri age, iben juni bodoli no parle ami honodin develop no obong. Plus mor dole guri porak porak guri monot agede, ami last je outgoing agedi je former governor bo amar elo Mizoramot, mui tare ekkan hoda hoyonge, sir hoyonge, ei system an tui CADC juni 80% problem solve guribar sele amar hamakkai proper recruitment rule lagibo gurinei. Thank you. Thik age. Arekkan je tui hocche ikkunu je ami hor hijole deserving students ba deserving candidate oni, je saguritte oni. Kintu amar CADC do emon dhoronor jinis hoyekkani dega jai. Hi honde, okay, thik age, class 12 pass gocche ba class 10 pass gocche. Te MR otte ba jiguno ekkan saguritte, might be he is a deserving or te deserve gore obo. Lega pora ekkabare sikke ba matric pass gocche, 12 pass. Hintu emon dhoronor jinis dega jai, mane tor mote hi mone hoi tui, jigune nahi hi honde bagano pajotte saguri dedon. Te aro hi honde tui tor bagano baccha mere de, mui tor se aje ekkan saguri dim. Te sigun olode dega jatte, sigun olode hono ABCD guno jano hoi guri. Te aro olode dega jai je amar ekka Changma somajot de MDC gunore jodi ek side bhatta pele mane, hi honde sibere, sibe saguri pai. Sen ekkan amar Changma gunor mindset ekku sumi jeyegoi. Te se if mane serokke jodi situation-ot jodi serokke jodi saguri pande oi salen, bobissotot hi ami hi expect guribong te Changma somajcho hi obo mone hoi tui? Tor mane tor iyan opinion ekko sini mate so. Aro ekkan hoda huri peloloi, je hodagan viral oye last special emergency session-ot parapang, jen nahi ama special session-ot, jen nahi ama respected MLA hoye, goda online-e goda viral oye, mane hi saguri bile beja or gurinei se hodagan. Sen mui no hongor, iben ta hoda. Sette situation-an already dega jeye ikkunu. Ami juni Mizo uno sigon sagon adamot gele malen indoor stadium hoite tarar pottani potgat dol. Te amar ikkunu ini karone do, ei karone hombe ama ADC gano bidiredi pot sele pot nei, panigan dole no per, current-an ei hakke eje hakke jai. Ini hette? NGO une hodok chesta gotton. Ini amattun bej elected leader uno tarar bej daitto de ei jinissani. Karon tara power agede do. Political power loi NGO power judo do. Ami do pressure group. Te tara do ini totto guri paron de, karon tara mo area-t ese mui elected ikko MDC, mo area-t mo ei jinissan problem. Despite sanction paper ei jinissan hete nei, sen do tara question guri paron do dole gurinei. Te se jagat amar enne problem. Te sette ami juni thik guri no pari di oi, ei jinis tui umole je question an golli. Ei je pajotte ho, baccha jotte ho, ba enten jinotte saguri pele, amar bek institute ani ses obo. Hette, mattorot juni somile malen, office-ot juni somile malen, ta 100% juni di no male, haron tui jani guri hole tui lega no janile te hengiri 100% dibo. Te je jagat je manpower bot, je hamanotte tara employed gocchon, employment don, se haman juni tar dole no palle, sot do aro extra guri aro manuj ikko lager. Te jibe jane sibe ugure do goda borani poribo. Te work diversity gan ba haman bag, je bag, bag obatte, ja ham te guribatte, sen hudu thalloi sekkene. Te ikku do ami bidiredi ham guritti na. Juni baredi juni hamot gele malen te training-ot gele ba indi undi tare state-ottun dagile ba onyo amar ADC meet-ot dagile onyo ADC nole. So te ikko juni mane sanye manje juni jai diyo. Hodattun hoda iben ekkan. Te ta hottoman di paribo oide. Saron Changma somajjore ta represent guribo de do. Te siyot 100% guri te represent guri no paribo, jini nahi iju song dega jar ikkunu amar. Te jattottei ibeno amar bujo puribo de, je manuccho duk gurine ekkan jinis pai, te se jinissan dole guri moillo guribo. Je jinissan easy guri pai, te honodin dole moillo no guribo. Karon ikkuyo dega jeye, ek dagi saguri bola iju office-ot no degon. Ba baredi agon do enjoy guri guri. Ini sole amar. Even mastoro hodayo sanni. Sette ini thik guribatte ole sette equal opportunity gan hamakkai dorkar de. Acha, okay. Thank you. Te ekko arekkan ami je dekke especially, jendoi nahi social media ba somaj birodhi bola je discussion gotton. Tomar je iye press statement ano je tumi iye governor mile oi, CM mile oi, aro balukko mile oi, tar pore amar je NC, iye je National Commission of Scheduled Tribe or je amar ekko member age, iye Dangu Nirupam Chakma. Te je live anot je te live ene te ekkan hoda hoide olode hi. Ikkunu je bottoman NGO une hi honde iye indi undi ba hi honde memorandum dedon, iye dedon. Hintu dega jai de bile iye hi honde saguri pele mane tara olo olo bacche gurinei mane ekkan je statement diye. O, te se bela hi hobatte se bela. Iben ekkan banale sen noi. Arekkan nanan jone jot hon hon biya. NCA jot sumile ba NGO sumile bile saguri pai. Te saguri pele mane bile oloron. Te arekko tara comment gotton de hi. Igun jigun ikko iye gotton, pere pere gotton, mane iye gotton, tara saguri pele dogole tara juro bak. Te sene bela hi reaction diba te? Mui Chakma somajot te ikko nami dami manuj. Te mui tattun ei comment-an ba ei hodagan mui je expect no gorong, frankly hongotte iben. Haron ta dokke manje suni NGO gunore suni sanne guri comment gore de oi. Hi hom, unfortunate, very sad. Haron iben tar dole guri hobor pana usit te proper recruitment otte ami hodok chesta guri. Haron ama Central MCSU yo thai dui bojjon ami lungi oi memorandum oi. Gai thai du noi, ami nanan jagan ami chesta gocchi. Ba chesta guri roi ikkunu. Te sini te no dene puroni jinissani loi, puroni manuchun jigun elak, sigun do juni te nuo ganore juni, mane ek dagi guri jeyon do ekkan, se guri jeyon do diyen do juni ikko judo manuj ecchon na igunore juni, sen do juni gade dile do, mane ta dokke respected manujottun je no sajede ai. Te mo monan aro ekkan judo guri babi sai. Na hono England nuo saguri pelakke iyot, ta manuj agon henette ekka hodagan bias guri jeye. Sen oi pare. Haron ami do, especially ama dokken boyosot do ami tattun sigidi. Tare ami Changma jatto homba guri represent gorer. Ami sogedi degidi do tare. Te se jagat sanye manjottun juni jibere nahi tui mane degoj, sanye gurinei, tattun juni sanye comment pele. Ama hamani ingille hi gurir? Henne tirelessly guri ami ham gurir. Sini denei do moi jebe at least ta dokke Changma jador reporter manjottun do ekka ami je gom comment je expect guri hombe ai. Te se comment-an suninei mor je monan ekka judo thai ebodi mane ekku hoda hor dokken hombe ai. Hono no ingille ingille sorkar bodolilore sot ta goro manuj saguri penei hi se comment-an sanne guri dilo nahi sen do babi no parongor muiyo ikkunu senot. Karon ami do at least ami je hamani gurir, tara dokke manujottun jigune nahi somajotte ham gotton, goda dejot ta nange somajcho sinon ek type-or hombe ai, goda bor bor manuchchune. Te sigunottun ami je at least ami je haman gurir, ekkan ole gom comment deserve guri dokken hombe ai mui. It's very unfortunate se jinissan. Te haron ama hamani sele malen tar je hobor pana usit, especially ama Central MCSU guneyo eto ei belai hongotte, especially recruitment o belai hongotte ai, ek bojorottun duri ami uju guri almost ek bojor oyei nuo bodibo amar. Senottei mane iben je mui unfortunate guri hombe ai. Te ibeno aro ekkan bangi dibar sem, nanan, nanan jonottun comment eje, bile saguri pele lobak, en ten, yanni, yanni. Saguri amiyo lobong, hette no lodong. Sette do fight guritti. Gome gurinei saguri dena, je dokke guri saguri de, sanne guri. Boji na examot, dumuri na bekkune. Opportunity gan pei na. No dumucche bade, bolo madot no dumucche bade, 100 meter race-ot no dumucche bade, hene ikko manjore winner declare guri pari. Amareyo dona, ami hi service di pari, ba amiyo sei. Ami legile malen hattaun RTI guri pare de, honna jani, honna no jani, hobor pai di noni. Te ami no pele amare select no guribak. Bekkunotte dole guri opportunity ebatte do ham guritte ami. Mattor ami se side-odi saguri jaji lage na, amare sen no deba, sanye noyo obo, sanye odo ami Ei ingille je sorkar bodolilak sot hijek hara hari no olun, ami side-odi buju buju somilong unde. Iben mui public oi dum, mui assure guribar sangotte. Honodin ami pele malen gom sagori pebonge. Iben soyeng ama manuchunore, ama MCSU member-unore mui always meeting-ot bojile hong. Boi hulo ijo amar somoy age, guide-un oi, barediyo ami chesta guri na. Karon amar sen habit oi. Muiyo soyeng 2 bojor Delhi royonggoi. Exam prepare gocchonggoi, UPSC-tte oi thegi no parong, sen do reality. Mattor thegi no parong ei no bile chesta no guritte sen noi do. Chesta gurir amiyo. Who knows, future-ot do nole barediyo thegi pari do. 3-4 bojor do amar je somoy age judi batte. Sette ami Arekkan question thebo sir, hoyto. Especially ami je backdate hoi sagori ani, ba hi honne illegal sagori hoi, even sagori hoi, public-e ekkan comment gotton nahi. Bana bile hi mane je governor moratorium order gocche, sittun gurinei bile bana se sagori ni mane hi honne se no ugure mane objection gora or. Er agediyo do onek sagori, hajar hajar sagori de oye. Seno belai mane hi mane seno belai hi, sini belai hitte objection gora no or? Jeni kena aro English badi uri ekka. Je hono jinis objection guribatte do ekko je timeline tha pore. Timeline ba deadline ekko jo tha pore je. Haron ei illegal sagori ni belai agediyo complain utte. One man inquiry oye. Te henni guri hingiri sagori di jar, sen do bekkunottun jana suno. Te tobuyo government, governor-o idu purinei, te je moratorium ekko impose gocche, iju song sen lagu age, sen gai mui ibet ami no hor, CADC government-o accept gocche, gele bola dole guri record-ot age, sette se period-to choose gora oide. Ekkan je hi hom, ekko je deadline, jibe nahi mane jidu je nongsat logically mane jon nahi accept gora jebo, sibe do ami deadline-o je choose guri pebong. Otherwise, ami juni illegal senne juni hoda hoi di, ui do jittun duri form oye, se do 5-6 bojorottun duri dora puribo sekkene, senne ole. Karon government-e jani suni degede de do. Oi, enne enne soler issue-gan. Governor-e hotte, iben one problem or, ikkunottun duri saguri no do jedokkon song, solve no oi toma jinissani. Ta se jagat sanni or. Ta sette especially se date-to settun duri choose gora oide. Ta tui sot answer hissu dibar seno bile. Ta jai hok, sen comment, Surjo Babu jen pujor goror. Sen comment muiyo dekkong je ami di kakku office-ot jeye, se poredi press conference gocche, se comment-o do mui ek duibar dekkong. Tobe sittur mui react no gorong, karon gorong no gorong odurin na. Oi bej no longe olode karon bekkunore hono buji dibar, bekkuno hono ek ado angul bile song noi, bekkunore hono buji dibar paribonge se no noi. Te ek dagi honde omugo amolot, somugo amolot pocche, se seni olor, te ekko BJP sorkaro amolot ini edokken or. Te ami ejanyen iyet pocche, somoyot pocche. Indi jatte BJP sorkar pela, indi jatte BJP sorkar pela, hintu sagori dedonde je BJP-ye. A BJP government-e ai, oni? Te aro ejette olode ZPM sorkar. Te ek dagi amare babonne hi BJP-re dolir na hi ZPM-re dolir? Je buji no patton. Peyon de o ZPM sagori. Te ekku hi oye? Pela jatte BJP, sagori dedonde BJP. Te aro judi dole sele je jigun aro ZPM obatte jar, je sorkarot, je se manneyo, se leader-o, elected leader-o manneyo peyon. Te ekku hoda hene jette olode eta utu no babinei, amar je agediyo hoyong mui, 1992 Lai Mara Chakma recruitment rule guri bana oye. Governor-e approve gocche, gazette oye sibe. Tinno ADC-r uju guri ole sibe uniform recruitment rule elode bekkunotte. Te jeredi hi oye goi, Lai-unor, Mara-unor separate separate guri tara baneyon. Tara igun ekto motamoti ekku up to date dokken. Ye 2018-ot agon, ye 2026, motamoti ekku je relevant tara, ekku jukko loi. He hintu set uniform recruitment rule jibe elo. Te bekkune iye jadok ete sor guri jeyon doi, CADC ye he sengri age. Te ui umile Parvesh Babu je hoda nor CADC bile recruitment aye no todo. Hoda olode hoyekkani post ajkal jukkor relevant noi de. Noyo lage, hamo no dede se post ani. Te ek dagi hodonde CADC bile recruitment rule nei. Mo hisebe to hittin nei hon. Je age 1992 Lai Mara Chakma recruitment rule ikko age. Tino jonor same de. Te jadoge te baneyon ugune ama ibe update noi, ama ibe ekku hode English di hode obsolete, dormant, hamon mugede, inactive specific. Hitte hole sekke qualification. Te ek dagi hodonne CADC tule recruitment rule nei. Moi ijebe to hitin nei hon. Je age 1992 Lai Mara Chakma recruitment rule ikko age. Tino jonor same de. Te jadoge te baneyon ugune ama ibe update noi, ama ibe ekku hode English di hode obsolete, dormant, hamon mugede, inactive specific. Hitte hole sekke qualification elo. Sekke qualification judo lage, ikku judo. Jemon ek somoyon multitask staff ijebe hi honne sigun, peon. Peon-un under matric oleyo pare. Ikku tumi seyo MTS honde ai, multitasking staff. Siguno 12 graduate lagede de. Te haje ikku jukko bodoli jeye, qualification level-an bacche. Te technical post ecche. Ani? Te sette nanan dhoronor, mane technical post ecche, hintu ama ibe update noi. Te sigire dhoille do goda hi hoide, aja jeba kombi ai. Te jai hok, sen illegal, legal no hobong. Jittur song solli salary pebe jeyon, government-e mane je, state government-eyo budget allocation gocche, governor-eyo je dole dale tar knowledge-ot age, hobor pai, CADC-e mane update gora pore recruitment rule hintu no gorer. Te mui jittur hobor pang olode 10 bojore ekbar mane emen dhoronor mane guri pare. Hitte 10 bojore kicchu change oide. Te jemon delimitation no goron nahi constituency gun. 10 bojore aro population bare, nanan dhoronor demand bare. Te sette jai hok, je odo sat, sengeri soli ecche. Te ikku do jen soler, ikku bortoman jukkot jen soler, ikku do sen ekkan standing order honde ai. Jen ebo song till date soli agede. Te senore do obaddo gora jatte. Te ekka guri so, Employee Association-e March-o majot CADC authority-tun ekkan question makkede, iye, answer seyede, response seyede. Amar je ser major shortfall agon, budget shortfall agon, salary shortfall agon, sigun hingiri adjust guriba? Te CADC authority answer dede, sigun bile 2025 to 26 budget-ottun bile dibakke. Oi umile hodagan aijo. Ei bojoro hollebottun gelle bojoro te iyegun dedonde. Te sot aro ekko sentence likkede olode, jen governor-e moratorium order impose gocche 30 tarik 11 mas 2022, sen strictly adhere gora obo, mane obey gora obo, follow gora obo de. Te ikku sa March-o majot likki se order-an May majot hi hoide hakke backdate di dai, haro hi hoide, appointment di dai, indi pele dilak, aro reinstate gotton, aro June majo 4 tarigot o agonde. Te hoi hodagan, di maje baja di utti. Te sen do ikku public-or trust hudu thebo, NGO-r mane government-o ugure trust hudu thebo. Aje ami judi olor ruji se thedi oi, te ami jale hi, hitte agi? Ore noi, te ikku tara hodonne ei sorkar oso, sen noi, actually. Te ama hoda ole ikku jen mujungot age, se rule, se standing order-an do ami sabore utte. Umile jigre Parvesh babu holo, ekkan je ending point ikko thai do. Starting point ikko, ending point ikko thai do. He? Se nakke mujungo igan nakke sorbora huru, se pore dinna bad bagi aro hi eje nahi sokke buddhi gottong. Te settei iyen ami NGO gune wholeheartedly ami request guri CADC authority do, whoever mane comes to power. Right now, ami project guritte duri na ZPM ebo. Hoidin somoy lage do sen ami no hon no pari, so some point of time do jen sen ebo. Ba je bobissote edak sat. Ei recruitment rule-o je hamakkai guri house-ot pass gurinei guri dole dale padei dena dorkar. Te hi hojone honde padei diye oye. Te padei diye ole pursue gorana do dorkar. Ba hoito tara law vet iye hi hi goron do de, check goron. Governor office-ottun aro return don. Bile noi, iben thik noi, ekka sor goro. Te sen follow up golle, lage do ekko se ugure ek ikko dibe officer-o engage golle olo do, depute golle olo do. Te fully mane se rule-un, recruitment rule hoite service rule, nanan dhoronor rule agon do. Jemon dhuri ikko MR, MR-e regularization hokke obo. Sode ekko rule tha poribo do. Te je